Ntawm no tab laj muag ntsuag nyob rau ntawm peb lub zos no na. Ntsuag xyeeb tuam tswm na, leej twg xav noj xav toob kas hu tau txhua sij hawm. Ntawm no yog tab laj muag ntsuag xyeeb tuam tswm na. Cov ntsuag xyeeb tuam tswm loj thiab zoo nkauj tshaj plaws. Tab laj muag ntsuag xyeeb tuam tswm muaj ntau tsav ntau yam na, muaj nyuag nkawj nyuag daiv, ntawm no yog daiv daj, muag dib muag txiv lws thiab. Cov no yog txiv, muag txiv ntseej na, cov ua hnab ntawm no yog txiv ntseej, txiv ntseej tuaj pos na.